Twb pam no mas. Tos peb pluag. Pluag tag. Tos pluag, haus lawm. Tos, haus peb tog lawm. Haus. Tos. Ua tas lub tsis tau li. Koj pom haus tsawg li. Kuj haus ntau tau los. Lub tawv tau xwb. Cab tev yog tau xwb. Tej no. Kom tsis txhob xav txog koj ntxiv lawm. Cov tus no na. Me me. Haus mas. Npaum cas los yeej qheb tau. Kuv thiaj li tau daws txoj kev. Thiaj tso tiag wb txoj kev hlub. Me tus me dais kav dua li me tus. Tas xwb lawm li. Txua tas hauv kiag txua li tas lawm. Yeej tau thiab. Lub no, lub me me lub no, lub me me lub no. Na, na. Ntshai koj lawm. Tau nyob lawm tes. Haus cas ntxuav koj tawm mus. Koj mus tiag. Ua koj qaug tiag. Ntuab npias thiab. Kuv haus qhov no yog qhov tus moov. No qaug tiag tiag xwb na. Muab nrab qaum, muab nrab qaum. Ntuav tiag tiag los ntawd los. Xa luag dua. Tsis heev tsis haus, ces koj yuav mus haus.